NCA hte seng nna Mon Party gaw UNFC a masing masa hku nna sha matut sa wa na shiga, NCA kaw ta masat htu na lam hte seng nna gaw, Mon amyu sha party NMSP gaw UNFC a mahkrum masing hku nna sha matut galaw sa wa na re nga nna, party ginjaw komiti zuphpawng kaw dawdan dat ai re hpe chye lu ai. Mon amyu sha party ginjaw Ye Chawng Hpya kaw November 24 ya shani kaw nna, November 27 ya shani du hkra, 4 ya tup galaw ai party ginjaw zuphpawng hta dawdan da ai re. Mon amyu sha party ginjaw Ye Chawng Hpya kaw ya galaw ai zuphpawng hta NCA hte seng ai lawng lam ni a ntsa, alak mi bawngban la lu sai rai nna, bawngban la lu sai lawng lam ni hpe UNFC de bai tang madun bawngban sa wa na re nga nna, Mon amyu sha party a tsun ahkang lu ai salang Nai Aung Mange shi sawk ni hpe tsun ai. Ginjaw zuphpawng hta UNFC a mung masa bawngban jahkrup hpung, DPN hte Myen Asuya Simsa Lam Commission, EC ni a matsat lang na hkrum tsup bawngban hpawng a masa, NCA kaw ta masat htu da ai amyu sha laknak lang rawt malang hpung ni a mayak ni hte ya yang na, Myen mung a mung masa lam ni hpe hkrum tsup bawngban ai re lam salang Nai Aung Mange matut tsun ai. UNFC hte Myen Asuya Simsa Lam Commission ni hpang jahtum hkrum tsup ai zuphpawng hta, Myen asuya hku nna nhtoi masat da ai lam n nga ai sha htawt sit kau da ai re. Party ginjaw zuphpawng hta ginjaw komiti salang marai 30 shang lawm bawngban ai re hpe chye lu ai.